Bueno, vamos allá con un unboxing. Aunque la caja pone Funko, estoy seguro que no de las Funkos porque me viene de allí. Y tengo mis dudas entre las cosas. Bien protegido, esto hay que guardarlo para los envíos. Funkos se lavarán, pero no leve. Stranger Things. Mystery Minis de Stranger Things. Y estos son los personajes que pueden salir. Uno de 36, uno de 72. A ver qué más se puede. Stranger Things, esto creo que es para escribir. Este es todo difícil. Se va a cortar con el cúter otra vez. Se va a cortar con el cúter otra vez. Y efectivamente. Esto sí parecen Funkos. Debería tener un soporte, pero como nadie me lo manda, todavía tiene más emoción. Todo esto. No recuerdo haber hecho esto, pero bueno. Quedan dos cajitas más. Esta ni la abro porque es exactamente lo mismo. Los Mystery Minis. Y esto. Y otra más de Mystery Minis. Así es como me hice daño otra vez. Ay. Bueno, pues ha sido cortito. Stranger Things y un par de Funkos. A lo largo de esta tarde los tendréis ya en la web. Hasta luego.